আপোনালোকে এতিয়া আহি পেলাই দেখিছে, এটা স্কুলত যদি এনেকুৱা হয়, তেতিয়াহ'লে ল'ৰা ছোৱালীৰ ভৱিষ্যত কি হ'ব? স্কুলত একো আমি নাৰাখো, অকল ল'ৰা ছোৱালীৰ ৰেকৰ্ডহে আমি ইয়াত ৰাখো। গতিকে এই ৰেকৰ্ডবিলাক যদি সিহঁতে উল্টা পুল্টা কৰি দিয়ে আৰু ছটিয়াই দিয়ে, তাৰ উপৰি আকৌ অফিচ ৰুমত আপোনালোকে দেখিছে, মানে লেট্ৰিন কৰিও ইয়াতে গৈছে সিহঁতে। গতিকে এনেকুৱা যদি হয়, কিজানি সিহঁতেওতো এদিন ষ্টুডেণ্টে আছিলে, সিহঁতেও এনেকৈ স্কুলৰ পৰাই পঢ়ি যোৱা ল'ৰা ছোৱালীয়ে হয়, আৰু সেই নিজৰ প্ৰপাৰ্টি। গতিকে সকলোৱে নিজৰ বুলি সদায় স্কুলক সন্মান কৰিব লাগে আৰু মৰম কৰিব লাগে। আৰু যদি এনেকে চুৰ কৰে বা এনেকে নষ্ট কৰি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে ল'ৰা ছোৱালীৰ ভৱিষ্যতৰ কাৰণে কি হ'ব, সিহঁতেও সকলোৱে যাতে চিন্তা কৰিব লাগে, সেই বুলিয়ে মই ভাবো। মানে, ইয়াতে মানে কিহৰ কাৰণে আহিছে? আমি এইটো যথেষ্ট নাজানো, সেইটো বিষয়ে জানো। কাৰণটো এতিয়া আমিও ক'ব পৰা নাই, কাৰণ স্কুলততো কি থাকে, অকল ল'ৰা ছোৱালীৰ ৰেকৰ্ড থাকে, সিহঁতৰ বহী কিতাপ, ইউনিফৰ্ম আৰু মিড ডে মিলৰ বস্তু ইমানেই থাকে। যোৱাবাৰো তেনেকে হৈছিলে। যোৱাবাৰ আমাৰ চাউল 29 বেগছো তেনেকে চুৰ কৰি লৈ গ'ল। এইটো যোৱা বছৰ? যোৱা বছৰ কৰোণাৰ সময়ত সেইটো। এতিয়াতো কাৰণটো মানে একো বস্তুটো নিয়া নাই? এতিয়া একোৱে ক'ব পৰা নাই আমি, কাৰণ আপোনালোকেও দেখিছে গোটেইটো খেলি মেলি হৈ আছে। এতিয়া আমাৰ নিজৰ ডেইলিৰ এটেণ্ডেঞ্চ বিলাকো আমি বিচাৰি পোৱা নাই, মানে ক'ত আছে, ক'ত সোমাই আছে। তেনেকুৱা অৱস্থা হৈ গ'ল। আজি ক্লাছ কৰিবলৈ আমাৰ মানে অৱস্থা নাই আৰু। এনেইতো সন্দেহ আছে আপোনাৰ ইয়াত কৰা বুলি? এতিয়া মইতো সন্দেহ কেনেকে কৰিম এতিয়া, কাৰণ এইখিনি ৰেচিডেঞ্চিয়েল এৰিয়া তেনেকুৱা নাই, আৰু আমি মাত্ৰ তিনিদিনহে বন্ধ দিছিলো, Saturday, Sunday, Monday, বিহুৰ কাৰণে। আৰু এই তিনিদিনৰ ভিতৰতে আজি এনেকুৱা হৈছে। এতিয়া, কিবা চকীদাৰ আছে নেকি? আমাৰ চকীদাৰ নাই। নাই। DAV school, Kopi kosonsi nangtum dak kanghu kilut chok ne, nangtum dak pen nangthan ni. Kardom, kechengsi lalo, neli ladak, neli abangke ladak ke, lagi SMC a-president lo. Neli men ke Mono Sena. Amatsi netum ta pini office pini vanglo, mara headmistress abang phone korilo. Ve netum ne hem school hem ata bolu ko dok kok bolu ne nanglangtha. Mane ta member ke pen, kolang member ke pen, si vang si vanglo. Vang amatsi nangtum theklonglo. A-condition ke ladak kopi ma ketheklong netum ta thang achiu de position dolo ma. Lake netum ta klardak pen ke nangthan thekthedetlo, kopi apot ma, koson ma, seta nithom, Bihu bor komatsi nithom ma, school ke thangthe bo ko alam lo he. Office along ke PC do meme lo. Student record to di dak ta PC lo. Student record, kopi record ta PC lang, register dopo, book dopo. Lahai hui pen joni, komat atum si, kopi ma keklem abangke, kopi joni keklem ma, lake netum ta klardak pen. Ante, hospital ke penang si kecheng. Dukcheng lang ma, ante aning pandang, kon tuna doga, doga. Do, ahut, ahut pen. Ajuning nang ta, lalo thang input ta kalanglo, ako wiring la, wiring an ta bungpon prop prop ta dolo. Di. Dolo. La wiring ta bungpon prop prop ta ajuning abangke, la wiring, la current la wiring ta sob angton, isi vet kali hina ai, isi vet kali hina angton ta bungpon la ta dolo. Lasi kopi apot ma, komat ma, labang itum ta tovar, tovar rai bo jo, main road rai mati di. Laso apot joine ne pini si dala he, tovar kedam tu. Neke kopi si kepon meme do-i la. Dak school hem ke pon meme jo, kopilo pu meme ke. Puthek kedam do-i me ke, niti ke mid day meal, aphule bogok dolo, sang dolo, uniform, uniform dolo, la doji mati. Anke uniform do apa ke school material cholo, school material pulote pilo ma non hut ke la hilo, pulo, pini Gunotsav aphan tu pini kevang dodo lahai. Lahai di, lahai cholo ke. Material motam, la cholo ke.